Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg viv ncaus txhua txhua tug, peb ntseeg Tswv Yexus los ntawm Yexus lub npe os. Lub sij hawm hnub no peb txav los ke los koom kuv. Es kuv tsis tau yog ib tug niam xib fwb niam thawj coj uas paub paub Vajtswv txoj lus, kuv yog ib tug ntseeg pheej thwm ib yam peb sawv daws xwb. Tab sis lub sij hawm no kuv yuav coj peb los saib Vajtswv txoj lus ib nqe nyob ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 1 txog nqe 6, seb nws hais li cas rau yus ua ib tug niam tsev yuav ua li cas. Es lub sij hawm no peb sawv daws los koom kuv peb saib Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv txoj lus ntawm no nws qhia tias, nyob ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 1 txog nqe 6 ntawm no nws qhia tias, ib yam nkaus li ntawd nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum mloog nej cov txiv lus, txawm yog nej cov txiv muaj qee leej tsis ntseeg Vajtswv txoj lus los, thaum lawv pom nej coj nej lub neej zoo, lawv yuav los ntseeg tsis tas nej yuav hais ib los li. Nqe 2 tias rau qhov lawv yeej yuav pom qhov uas nej coj nej lub neej zoo thiab hwm lawv. Nqe 3 hais tias nej tsis txhob xav hais tias nej yuav tsum ntxias plaub hau zoo zoo, lossis coj nyiaj coj kub, lossis hnav tej tsoos tsho zoo zoo, nej thiaj yuav zoo nkauj. Tsis yog li ntawd, qhov uas nej zoo nkauj yog qhov uas nej muaj lub siab dawb siab zoo thiab paub cai, thiaj yog qhov uas Vajtswv pom hais tias muaj nqis. Nqe 5 hais tias cov poj niam txheej thaum ub uas mloog Vajtswv lus thiab muab siab rau ntseeg, lawv muaj lub siab zoo li ntawd thiab lawv mloog lawv tej txiv lus. Nqe 6 hais tias Xalas muaj lub siab zoo li ntawd, nws mloog Anplahas lus thiab nws hu Anplahas hais tias tus tswv. Nim no nej yog Xalas cov ntxhais, yog nej ua zoo nej yeej yuav tsis ntshai ib yam dab tsi li. Ces peb los nyeem Vajtswv txoj lus hais li no rau peb yom, peb twb hnov kuv nyeem Vajtswv txoj lus nyob ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 1 txog nqe 6 no rau peb sawv daws lawm. Ces kuv los tham rau peb cov niam tsev sawv daws. Kuv yog ib tug niam tsev uas muaj tej lub sij hawm kuj nyiam nyiam tham qab piab thiab muaj tej lub sij hawm kuj tsis tham thiab. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg uas dub dub ces tham tshuaj los yeej tsis zoo ces muaj ntau zaug kuv kuj tsis tham thiab li ntawd yom. Tab sis kuv hais rau peb cov niam tsev hais tias tsis tag, Vajtswv txoj lus ntawm no nws yeej qhia hais tias peb yuav tsum mloog peb tus txiv lus no yom. Muaj ntau zaug ces yus twb tsis mloog li. Yuav ua li cas yus thiaj ua tau ib tug niam tsev uas mloog yus tus txiv lus? Ces qhov ntawd peb yeej ua tsis tau li, tab sis thov Vajtswv pab rau peb sawv daws kom peb ua tau. Yuav ua li cas peb thiaj ua tau ib tug niam tsev uas zoo nkauj rau ntawm Vajtswv? Niaj hnub nim no peb ua zoo nkauj rau tib neeg ntiaj teb qhuas xwb, peb tsis ua zoo nkauj rau ntawm Vajtswv lawm. Peb niaj hnub tham thiab nug saib xov tooj saib yuav ua li cas peb thiaj yuav hluas thiab zoo nkauj, peb thiaj yuav tu tau peb lub cev no zoo nkauj ntxiag rau tib neeg ntiaj teb qhuas peb xwb. Peb saib Vajtswv txoj lus tag los peb tsis nco qab thiab tsis coj raws li Vajtswv txoj lus qhia, zoo li peb lam saib xwb es peb tsis cim thiab tsis nco li. Vajtswv txoj lus ntawm no nws yeej qhia hais tias yog peb coj zoo tsis tag peb yuav hais ib lo li, peb tus txiv yeej pom thiab yeej txawj tig los hlub peb thaum uas nws pom hais tias peb lub neej zoo lawm peb txawj hwm nws lawm ces tsis tag peb yuav hais ib los li nws yeej txawj tig los hlub peb. Muaj ntau zaug peb cov niam txiv txij nkawm lub neej pheej muaj muaj teeb meem ntau tsav ntau yam kuj yog tim yus tus niam tsis txawj coj. Hais lus los yus tsis txawj hais ib lo lus zoo rau yus tus txiv li, mus los hais phem phem los los hais phem phem xwb. Thaum yus tus txiv yuav sawv kev mus ib txoj kev twg yus yeej tsis tau hais ib lo lus zoo hais tias koj txiv thov Vajtswv pab rau koj txoj hau kev es koj mam li mus es mus tsuag tsuag koj los. Peb yeej tsis tau hais ib lo lus zoo li no li. Yus mas chim chim ib siab twb tsis xav pub yus tus txiv mus li los yus tus txiv sij yuav mus ces yus ua luaj ces yuav mus ces mus los mas. Ces ntau zaug yus kuj hais li ntawd xwb ces ua rau cov txiv kuj tsis muaj txoj kev kaj siab thaum lawv tawm rooj mus. Ho thaum lawv yuav rov los txog los yus yeej chim chim npau npau yus twb tsis tshua txaus siab rau lawv mus los lawv cia li mus lawm. Ces lawv los txog los yus twb tsis hais ib lo lus zoo thiab yus txawm hais tias cas tam sim los tsis mus ntev ntsis na. Tej thaum yus kuj hais li no thiab, tej no los kuj yog tsis yog lus zoo thiab yus tsis, qhov no ces yus tsis txawj ua ib tug yam ntxwv zoo lossis ib tug niam tsev zoo mloog tus txiv lus lawm. Ces yog tias yuav kom yus ua tau ib yam li Vajtswv txoj lus no qhia mas yus yuav tsum, thaum yus tus txiv yuav tawm rooj mus qhov twg mas yus yuav tsum ua tib zoo hais lo lus zoo zoo luag ntxhi thiab thov Vajtswv pab rau koj, koj txiv es mus tsuag tsuag koj los, txhob mus ntev ntev peb laj laj tos koj no ces yus yuav tsum hais lo lus zoo zoo li no rau lawv. Ces lawv mus los lawv thiaj li kaj kaj siab mus, mus los lawv thiaj maj maj yuav rov los. Rov los txog los yus yuav tau hais tias koj twb los los koj txiv, koj mus hauj lwm li cas, mus hauj lwm puas sab no ces yuav tsum hais zoo zoo li no, qhov lo lus zoo li no rau lawv thiab. Es lawv thiaj muaj siab mus muaj siab los, lawv thiaj tsis muaj qhov tias tawm rooj plaws tshav ntuj nrig rau lawv. Yog yus hais lus zoo zoo rau yus tus txiv txij nkawm ces lawv tawm rooj plaws mus los lawv yeej tsis muaj qhov tias pom lwm tus zoo los lawv tsis muaj qhov tias yuav mus thab mus noog li. Ces lawv yeej tsuas yog xav tias yus muaj poj niam tub se nyob tom tsev yuav maj rov los tsev li xwb ntawd. Yog yus coj tau zoo ces lawv yeej ua li ntawd ces yeej tsis muaj teeb meem rau ntawm yus niam txiv na. Ntau zaug peb cov niam tsev muaj ib txhia yeej tsis tau txawj coj thiab. Kuv los yeej tsis tau txawj coj thiab, tab sis mas peb saib Vajtswv txoj lus peb mam mam xyaum ua ntu zus mus lawm yav tom ntej, kom txhob muaj teeb meem rau ntawm yus ib niam txiv txij nkawm lub neej. Nqe 3 ntawm no nws tias nej tsis txhob xav hais tias nej yuav tsum ntxias plaub hau zoo zoo nkauj, lossis coj nyiaj coj kub, lossis hnav tej tsoos tsho zoo zoo nej thiaj yuav zoo nkauj no yom. Tsis tas peb yuav ntxias plaub hau zoo zoo nkauj, hnav tej ris tsho kim kim zoo zoo nkauj es kom luag thiaj qhuas hais tias peb zoo zoo nkauj. Muaj ntau zaug peb yeej, peb cov niam tsev xav mais no peb tawm rooj plaws mas peb yeej mus eb plaub hau thiab tham tshuaj tham ntsej muag kom peb zoo zoo nkauj xws li luag teb luag chaw thiab tiag. Tab sis qhov no Vaj Lug Kub txwv tsis pub tias kom, tsis pub kom peb ua li ntawd no na yom. Peb ua li ntawd yog ua rau tib neeg ntiaj teb qhuas xwb, xyov tes Vajtswv puas qhuas peb thiab na yom. Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias tsis tas peb nim yuav ntxias plaub hau zoo zoo nkauj, coj nyiaj coj kub, hnav tsoos tsho zoo zoo, nej thiaj yuav zoo nkauj no yom. Vajtswv txoj lus hais tias tsis tas peb ua li ntawd no yom, tab sis mas nws tsis tau txhais hais tias kom peb tsis txhob tu peb tus kheej li, peb yuav nyob tib tug niag qias neeg ntsuav ntxhov hnyo, nws kuj tsis tau yog hais li ntawd thiab. Peb yuav tsum tu peb tus kheej kom huv si rau peb tus txiv nyiam thiab. Tab sis kuj tsis yog hais tias yuav ntxias plaub hau zoo zoo nkauj zoo ib yam peb xav mais no es yuav tham tshuaj kom zoo zoo nkauj tawm rooj plaws, es luag tej ho yuav thab yuav noog yus. Peb ua li no nws tsis raws Vajtswv txoj lus lawm. Peb cov niam tsev yog hais tias peb muaj coob leej ntau tus uas pheej tham tshuaj hnav pob tiab luv luv tawm rooj plaws pheej luag ntxhawv ntxhi rau ub rau no, peb yuav tau tso tseg qhov no peb txhob ua mus ntxiv lawm thiab. Es peb los saib Vajtswv txoj lus qhia seb peb yuav coj li cas thiaj yuav zoo rau ntawm Vajtswv. Es mam mam xyaum, mam mam hloov, hloov ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, ib xyoos dhau ib xyoos, es yus mam hloov tau ib qho zuj zus xwb, tsis tau hais tias koj hnov kiag yuav tseem kom koj ua tau li ntawd. Nyob ntawm nqe 4 no hais tias, tsis yog li ntawd, qhov uas nej zoo nkauj yog qhov uas nej muaj lub siab dawb siab zoo thiab paub cai, thiaj yog qhov uas Vajtswv pom hais tias muaj nqis. Yog ib tug niam tsev lawm, tsis tas peb yuav ua zoo zoo nkauj, hnav khaub ncaws tshiab tshiab zoo zoo li lwm leej lwm tug uas peb pom nram tej. Yus pom lawv khaj khaj zoo zoo nkauj tsuas yog ua rau ntiaj teb qhuas xwb, yog tes lawv puas muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob rau lawv lub siab, Vajtswv puas yuav tau lees txais yuav lawv, mas peb txhob rawm maj ntshaw txoj kev zoo nkauj. Lawv zoo nkauj tiag tiam sis yog tias lawv lub siab puas zoo, puas muaj siab dawb siab zoo, puas paub cai, puas nyiam qhua li Vajtswv txoj lus no qhia. Vajtswv txoj lus no hais tias tus muaj lub siab dawb siab zoo, paub cai thiab nyiam qhua mas Vajtswv thiaj pom hais tias muaj nqis, thiab tus ntawd thiaj yog tus zoo nkauj rau ntawm Vajtswv. Peb cov niam tsev muaj ntau zaug peb kuj muaj ib txhia uas tsis paub cai thiab, kuj tsis siab dawb siab zoo thiab, kuj tsis tshua nyiam qhua thiab. Peb muaj ib co niam tsev kuj coj li ntawd thiab na yom. Ces yog hais tias peb leej twg yog cov coj li no lawm no ces peb yuav tau hloov peb lub neej kom raws li Vajtswv txoj lus qhia nyob ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 1 txog nqe 6 no thiab. Peb cov niam tsev muaj ntau leej mas yeej paub paub cai lawm, muaj ntau leej yeej nyiam nyiam qhua lawm, tab sis muaj tej tus ho tsis tau paub cai tsis tau nyiam qhua thiab. Yus muaj ib txhia mas kuv pom tau li no, yog yus kwv tij nkauj muam tej tuaj no ces yus yeej tsis quav ntsej li, yus lam ua saum yus lub qhov ncauj thiab yus lub cev nqaij daim tawv no rau tib neeg pom hais tias yuav nrhiav dab tsi los noj, yus nim ua txuj mus rau ub rau no, yuav nrhiav ub nrhiav no noj, tab sis tiag hauv yus lub siab mas yus twb tsis npaj zoo siab lug txais tos lawv hais lus luag ntxhi li. Txawm yus ua li ntawd los lawv yeej paub hais tias yus lub siab zoo li cas lawm. Tej thaum yus li neej tsa viv ncaus tej tuaj txog ces yus ho zoo siab hlo luag ntxhi mus ntes qaib ntes os coj los tua noj luag ntxhawv ntxhi. Ua li ntawd peb ua li no mas nws tsis yog thiab. Txawm yog yus yog ib tug niam tsev paub cai nyiam qhua siab dawb siab zoo, tsis hais koj nkauj koj muam koj kwv koj tij los yog neej tsa tuaj los muaj dab tsi noj dab tsi, muaj zaub noj zaub, muaj nqaij noj nqaij, yuav tsum nrhiav kom noj sib npaug zos ib yam nkaus, hais lus luag ntxhi rau lawv ib yam nkaus mas thiaj yog ib tug niam tsev paub cai thiab zoo nkauj los rau ntawm Vajtswv. Es tsis yog hais tias peb yuav ua kom peb tus kheej zoo zoo nkauj mas thiaj li yuav zoo nkauj. Vajtswv txoj lus no yeej qhia tias tsis yog peb yuav ntxias plaub hau zoo zoo nkauj es peb thiaj li zoo nkauj. Hais li no tsis tau txhais hais tias peb muab peb tsob plaub hau no ntxias ib tug rau nraum qaum no rau nrad xwb tias yog ntxias plaub hau lawm es yuav txhaum Vajtswv txoj kev cai, Vajtswv txoj lus hauv no qhia. Tsis yog li ntawd, Vajtswv txoj lus no qhia mas tias kom peb txhob ntxias plaub hau rau peb zoo zoo nkauj no mas kuv pom peb ib co niam tsev mas ntxias ib co plaub hau zoo zoo nkauj tav ntawm yus tej ntsej muag no, ib co me me dai chob hlaws rau ntawm tej no nrad. Mas yus khi yus tej plaub hau zoo zoo nkauj, yus twb laus lawm los yus tseem ua zoo zoo nkauj li ntawd, ces ua rau coob leej ntau tug txiv neej lawv pom yus los kuj yog ib qho tsis zoo thiab. Ces peb yuav tau hloov peb txhob ua li ntawd lawm thiab, thiaj yuav raws li Vajtswv txoj lus. Vajtswv thiaj yuav pom hais tias peb zoo nkauj rau ntawm Vajtswv thiab zoo nkauj rau peb tus txiv lawm es tsis tag peb yuav ntxias plaub hau los yog mus pleev tshuaj tham qab piab tej kom peb zoo nkauj. Nyob ntawm nqe 5 tias, Nyob ntawm nqe 6 no hais tias, Xalas muaj lub siab zoo li ntawd, nws mloog Anplahas tus uas hu lus, nws mloog Anplahas lus thiab hu Anplahas hais tias tus tswv. Nim no nej yog Xalas cov ntxhais, yog nej ua li ntawd, nej yeej yuav tsis ntshai ib yam dab tsi li, vim peb yog Xalas cov ntxhais. Peb cov tsis tau ntseeg Vajtswv, kuv paub tias peb tsis paub txog zaj no, ho tej zaum peb twb ho paub tshaj no lawm los kuj muaj thiab. Tab sis kuv ntseeg tias peb los ntseeg Vajtswv lawm mas peb yeej paub, peb cov uas ntseeg Vajtswv tau ntev xyoo lawm peb yeej paub hais tias yog ib tug niam tsev, yog ib tug ntxhais hluas los peb yeej yog xeeb ntxwv los ntawm Anplahas thiab Xalas. Ces lub sij hawm no peb yog Xalas cov ntxhais, peb yuav tau xyaum coj peb tus kheej kom zoo ua rau Vajtswv tau ntsej muag. Peb yuav noj yuav haus, yuav mus dab tsi, mus txoj kev twg yuav ua rau Vajtswv tau ntsej muag. Es yus yog ib tug niam tsev lawm yus yuav coj li cas, yuav coj tus cwj pwm zoo li cas thiaj ua rau Vajtswv tau ntsej muag. Thaum tsheej pab txiv neej coob coob nyob ntawd lawm, koj yuav tham lus tseem ceeb dab tsi los yeej tham tau thiab, tab sis yus yuav tsum coj kom ua rau Vajtswv tau ntsej muag. Kom peb nco ntsoov Vajtswv txoj lus nyob ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 1 txog nqe 6 ntawm no, peb khaws coj mus nyeem thiab mus nco rau peb sawv daws. Muaj ib txhia niam tsev tsis paub ntawd los peb los mloog kuv zaj no ces peb yuav paub hais tias kuv qhia li cas thiab yuav coj li cas. Txawm peb tsis paub hlo los peb mam mam xyaum, mam mam coj, mam mam hloov ib hnub dhau ib hnub mus lawm yav tom ntej peb thiaj ua tau ib tug niam tsev zoo pub rau Vajtswv. Ho peb cov uas twb paub paub, peb twb nyeem nyeem Vajtswv txoj lus no dhau mus lawm, thiab cov niam xib fwb, cov niam txwj laug, cov ntseeg, cov tub ntxhais hluas uas mus kawm Vajtswv txoj lus tiav los lawv yeej niaj hnub qhia rau saum YouTube, saum Facebook rau peb sawv daws pom, peb sawv daws kawm lawm. Tab sis mas nim no peb kawm tag los peb yeej tsis nco qab li, lam kawm lam mloog tag ces dhau lawm dhau lawm li xwb, yeej khaws tsis tau coj los coj los yuav ib qho li. Ces kuv pom peb cov niam tsev qhov peb sib thooj siab koom ntsws noj sib hlub haus sib ce, sib pab mus txoj kev twg pauv zog ua liaj ua teb, qhov ntawd yeej zoo lawm thiab. Tab sis tshuav qhov uas peb pheej tawm rooj plaws thav tshuaj zoo nkauj ntxiag, hnav pob tiab luv luv thiab, qhov ntawd peb yuav tsum tseg tsis txhob ua li ntawd lawm. Ces lub sij hawm no kuv los tham tham me ntsis li no rau peb xwb, tseem tshuav ntau yam uas kuv twb tham tsis tau tag thiab los zoo li lub sij hawm pheej tsis tos yus zuj zus lawm. Ces tham luv luv thiab tsawg tsawg li no rau peb sawv daws xwb kom peb thiaj li nco tau thiab. Ces yus yog ib tug niam tsev lawm ces yuav tau nco ntsoov Vajtswv txoj lus thiab nqe Vaj Lug Kub uas kuv muab rau peb kawm hnub no, Vajtswv txoj lus cawm neeg txoj sia uas muaj sia ntawm no thiaj yuav yog txoj uas pab tau rau peb cov niam tsev xwb. Tej no muaj ntau yeej nyuaj kawg nkaus rau peb ua ib tug niam tsev yeej nyuaj kawg, tiam sis peb ua tsis tau los peb thov Vajtswv pab, muab tso tag nrho rau Vajtswv xwb. Thaum yus ua tsis tau, yus ua ib tug niam tsev no nyuaj kawg nkaus li, muaj ntau zaus yus twb ua tau, yus twb ua zoo kawg nkaus li, khwv kawg nkaus li los tsis muaj leej twg pom thiab qhuas yus txoj kev khwv li. Ces yus tus txiv los haj tseem cem yus thiab, yus tej niam hlob niam ntxawm kwv tij zej zog los haj tseem cem yus thiab, ces muaj ntau zaus yus qaug zog kawg nkaus li. Ces yus tsis pom qab yuav muab yus txoj sia txo rau qhov twg li, tab sis mas tshuav ib tug na. Yog ib tug niam tsev mas muaj ntau yam nyuaj rau yus li os, yus twb ua zoo kawg nkaus li los yus tus txiv haj tseem tsis pom hais tias yus ua zoo li thiab, lawv haj tseem cem yus hais tias yus mas tub nkeeg, tsis paub cai tsis nyiam qhuas, yus nyiam yus neej tsa xwb, yus tsis nyiam kwv tij. Muaj ntau zaug yus ho nyiam kwv tij xwb, yus ho tsis nyiam neej tsa ces neej tsa ho cem yus ib zaug thiab. Ces peb ua neej nyob mas tej no yeej muaj niaj hnub ua ntu zus los raug peb li. Tab sis tshuav ib tug, tus ntawd yog tus uas yuav cawm tau peb thiab pab tau peb, peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm peb yeej paub. Muaj ntau zaus peb cov niam tsev raug tej kev nyuaj siab kev teeb meem ntau tsav ntau yam los kuv qhia rau peb hais tias peb los txhos caug quaj lees peb tej kev txhaum pub rau Vajtswv. Thaum koj txhos caug thov Vajtswv hais tias Vajtswv, kuv tab tom raug tej kev nyuaj siab li no, thov koj hlub kuv, kuv nyob ntawm no. Peb los txhos caug lees quaj taij thov Vajtswv tag yuav rau koj kaj siab tuaj. Los muaj ib lub sij hawm, muaj tej lub sij hawm na, koj nyuaj nyuaj siab tej no koj xav hais tias, cas kuv ua ib tug niam tsev kuv twb ua zoo tag npaum no, khwv ua luaj no los tsis tau noj tau hnav, yus tseem txom nyem khaub hlab nyo li no, yus tus txiv los tseem cem yus thiab. Thaum no yus yuav ua li cas? Mas thaum no mas yog yus koj nyuaj siab li no lawm mas Vajtswv txoj lus yeej qhia tias kom koj txhob chim txhob npau tag hnub no. Yuav tsum nco ntsoov tsis txhob chim txhob npau tag hnub. Txawm koj nyuaj siab li no los koj yuav tsum tig los thov Vajtswv los lees txim pub rau Vajtswv, quaj hu Vajtswv, mas koj thiaj yuav rov qab kaj siab tuaj. Muaj ntau zaus yus yeej xav hais tias nyuaj tag npaum no. Peb cov niam tsev mas yeej muaj cov xav li no ntau xwb, txawm nej tsis qhia los yeej paub hais tias poj niam Hmoob lub siab no mas yeej xav li no. Kuv los tej thaum kuv yeej xav li ntawd thiab. Yeej xav tias yus khwv tag npaum no, yus ob niam txiv tej thaum, tab sis lub sij hawm thaum uas peb muaj li no mas yog thaum uas yus ob niam txiv muaj teeb meem sib cav sib ceg, mas yus tu siab kawg nkaus, yeej xav tias cas yus twb khwv ua luaj no los lub neej twb tsis zoo thiab, tseem muaj teeb meem npaum no thiab, mas yus yuav muab yus cov txiv tub nrauj pov tseg los yog yuav khiav mus tom Suav tej ntawd. Ces yeej muaj li no, tab sis thaum no mas yog koj xav tau li no mas dab Ntxwg Nyoog nyob ze ze koj lawm, mas dab Ntxwg Nyoog hais nrov nrov tuaj tias mus kiag mus kiag na. Lub suab hais tom ntej ntawm koj qhov muag ua ntej no tuaj no ces yeej hais nrov nrov tias mus los mas lawv twb tsis hlub koj li, koj khwv ua luaj koj, koj nim khwv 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 koj laus tag tsis tau noj tau hnav txom nyem ntsuav li koj, lawv tseem cem koj ua luaj ces mus los mas. Lub suab hais nrov nrov li no tom hauv ntej tuaj no yog lub no, peb paub tias yog dab tsi, yog dab Ntxwg Nyoog lub, yog dab Ntxwg Nyoog hais lawm. Vaj Ntsuj Plig lub suab hais tom nraub qaum no tuaj, hais yau yau xwb, txhob mus, koj los ntseeg Vajtswv txog tav no, koj tseem mus thiab koj yuav plam ntawm kuv mus. Koj mus kiag dhau qhov ko tod ces koj poob rov ntuj tawg, koj plam ntawm kuv lawm ntag. Lub suab hais yau yau tod tuaj yog Vaj Ntsuj Plig lub. Ces kuv qhia rau peb cov niam tsev hais tias peb yuav tsum nco ntsoov, thaum peb muaj kev nyuaj siab xav ntau lawm, lub suab hais yau yau tom qab tom peb nraub qaum tuaj yog Vaj Ntsuj Plig, yog Vajtswv lub suab, peb yuav tsum tig rov qab los cuag Vajtswv thiab zam txim, quaj taij thov peb tus Vajtswv thiab zam txim hlub Vajtswv es tig rov qab los cuag Vajtswv, es peb thiaj yuav tsis plam ntawm Vajtswv mus. Es ua ib siab, ua lub siab ntuj ntev tiv txoj kev txom nyem kev nyuaj siab nyob hauv lub ntiaj teb no ib nyuag pliag xwb. Yog peb ua tsis tau lub siab ntev, peb ncaim mus ua kev phem kev qias, mus ua kev nkauj kev nraug, muab yus pab txiv tub tso tseg, mus ua lub neej tsis raws li Vajtswv txoj lus qhia lawm, thaum ntawd peb poob mus rau hauv ntuj tawg peb haj yam txom nyem tshaj thaum peb nyob saum ntiaj teb ib nyuag pliag na. Vajtswv txoj lus qhia tias peb los ua neej nyob lub ntiaj teb no peb los ua qhua ib nyuag pliag zoo li lub paj xwb, peb yuav zaus yuav ntsws mus na. Ces peb txom nyem ib nyuag pliag xwb peb twb nyiaj thiab tiv tsis tau, yog lub neej yav tom ntej rau hauv mus poob rau ntuj tawg mas haj yam txom nyem tshaj no. Es kom peb nco ntsoov li ntawd, thaum peb raug kev nyuaj siab teeb meem lawm kom peb mloog lub suab hais yau yau tom peb nraub qaum tuaj, peb tig rov qab los mus cuag Vajtswv. Es nco ntsoov peb xyaum hloov lub neej ua kom tau ib tug niam tsev zoo dawb huv pub rau peb tug Vajtswv, es tig los hlub Vajtswv, ua rau Vajtswv tau ntsej muag. Ces ua Vajtswv tsaug kuv coj peb los tham kawm Vajtswv txoj lus li no xwb. Kuv tsis tau mus kawm Vajtswv txoj lus tiav los ces kuv yog ib tug ntseeg bình thường ib yam peb sawv daws xwb. Kuv xav tias nej cov paub paub ces nej yeej paub tshaj no lawm, tiam sis cov tsis paub los kuj tsis paub. Peb los tham tham Vajtswv txoj lus tso tseg li no, es lub sij hawm los tsis txaus ces peb tham li no peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Es nyob zoo rau nej sawv daws.